Aññí óilam de Hákimar uggwá kemp 14-r fua BA 3-r. Añár nam óilde Abu Yusuf. Bafor nam óilde Nur Bacá, maar nam óilde Rohima Khatun. Toi aññí cúkkurbar din añárar Maldar mazé aññí juma foriyóre ekká Kutufalong geilam. Kutufalong mazé ham sár goríyóre aññí górot aizar cómot mazé ekkán CNG uiththé. CNG uiththé baade duwá maincé añáre kidnap goijjé dé, kiyólla kidnap goijjé aññí nize nozaní dé, aizar cómot mazé íte añáre fistol dóri suk bande félaiye, gal bande félaiye. Te kintu hoddúr loizai aññí nize hoi nofarí. Te tarfore loizai baade añáre 4 din sair rait raikké. Tarfore 5 dinor din hálas gorí diyé, bicí maidór goijjé. Maidór bolte mane mutamut aññí ekká tikká lori sori nofarí. Héndilla bicí maijjé. Tarfore híntun mane zettókkún maron asé dol ói, tarfore lodhi loi maijjé de maijjé, aññí luma lori sori nofarír, kiyólla loi giyé nize nofarír. Tarfore háraga ín belot maijjé diya, ín beggín belot maijjé na, fiçottún bicí maijjé. Toi tarfore thiañ yó thiañ loiyé, thiañ loiyé de thiañ hom óiye de yíanolla buli bicí maijjé de, añáttu thiañ loiyé de 1,60,000 thiañ. Tarfore mari baade abbar hítara raitor 1:30 baze añáre faárottú nelai félaiye. Faárottú nelaiyóre ekká kempo hañsar modde félai diyé. Te félai zagói baade tarfore añár maáre añár mobáilottú kol goríyóre tor fuaré félai zagat félai diyé, zaiyóre híntu loi anogói. Te raitor 1:30 baze CNG ekkán loi zaiyóre añáre maa bafe añáre híntu loi aiccé gói. Te córar fore uggwá telifón maijjé de, añár fuaré mara dara goré din añáre fúnar. Thiañ 4 lak thiañ loi tor fua faibi, noóile no faibi. Añáttu bou dhoóñr uggwá to kessú moóra naiccíl, moóra nagún besi. Maincóttu tháni udár gorí, mai zasi, héndilla gorí bicí duk gorí, aññí foicá gún diyí de, 1,60,000 thiañ diyí de, zuhar goijjí de, hontú hontú zuhar goijjí, hoói no, añáttu góror mazé uggwá tikka no aiccíl. Zuhar goitté 3 din laiggé, dibálla añáttu ar hono ra nai, Allah baade kiyé no zane, keéngorí fúzi.